Hello. Maivar Mairim aṭangin chibai ka buk leh vek cheu. Pu Thawnga ka ni. Mizoram leh khawvel hmun hrang hranga awm Zo hnahthlak u leh nau zawng zawng te in zavaiin in dam tlan ka beisei a, kei pawh ka dam a ni. Vawiin hi ni 9, thla 4 thla, April thla a ni a, 2026, nilai thawhṭan a ni. Le Burma ram, Myanmar ram chanchin thar a lawrkhawm te i lo thlir teh ang, i lo ṭan mai ang u. Naktukah hianin ni 10 April thla 2026 zirhtawpah hianin Burma ram President thar Pu Min Aung Hlaing kha naktukah thutiamna a la dawn a, hnathawk ṭan tur a ni a, a sap dan tak chuan inauguration kan tih kha nia, inauguration ceremony kan ti ang maw? Kha kha naktukah in thutiamna kha a rawn la dawn a. Chumi zawh chuanin kum thar, hei Kawl kum thar hnuah chuanin hna kha a lo thawk ṭan tawh dawn a ni. Chu chu nia, amah hi tunah President atan thlantlin a ni ta a. An thlanna vote tlak dan hi tlemin han en hrih ila, upper leh lower kan ti mai, a ṭhen leh Au Hluttaw ah khanin a pahnih kawpin Pyidaungsu Hluttaw kan ti a, hetah chuanin, chutah chuanin vote a rawn kal zawng zawng kha 584 a nia. Chumi zing aṭangin Pu Min Aung Hlaing kha vote an lo thla a, President tanah 429 a hmu a ni. 429 hmuin President tan 2026 ṭangin 2030 inkar kum 5 term President turin thlantlin a ni. Tin, amah puitu turah President, Vice President one ah khanin U Nyo Saw a ni a, vote a hmuh zat kha 126 a ni. Tin, a dawt leh Vice President two kha Daw Nan Ni Ni Ei a ni a, ani hian vote 29 hmuin Vice President two a ni ang. Pu Nyo Saw kha Vice President two ni loin Vice President one zawk a ni kha, sorry maw. Le tichuan an pathum hi tunah seat a full ta. Tunah chuanin Burma ah hianin Parliament House mihring an kim a, an ṭhu kim tawh a, tin President pathum a puitu pahnih nen thlantlin a ni tawh bawk a. Tin, nimin lamah khanin a minister hi, ministry hi, cabinet hi 30 dah turin an nemnghet ta a. Chumi ministry 30 atan pawh minister kha thlantlin an ni vek tawh. Chu chu an hming te chu kan sawi tawh lo anga, a tam avang khanin a thupui ah chuan President leh a puitu pahnih pathum thlantlin a ni a. Chumi hma deuh khanin Burma ram sipai lu ber kan ti ang chu, hetah chuanin Kakuai U Si Chuk an lo ti a. Sipai lu ber hi Pu Min Aung Hlaing aṭangin tunah General Zay Win U an ti. General Zay Win U khan tunah hemi ṭhutthleng hi a lo luah ve ta a ni. Tunah chuanin sipai lal kan ti ang chu, Kakuai U Si Chuk kha Zay Win U, Bu Chuk Chi Zay Win U a ni. Tichuan, hei tunkar chungah hianin Burma ah hianin inthlak thlengna a lo thleng nasa kan ti ang chu. Sorkar thar nemnghehna te an nei anga, naktukah thutiam lakna an nei bawk anga, an nemnghet bawk anga, Parliament in a nemnghet zawh hnuah tunah chuanin dan thiamte hmaah, Constitution hmaah khanin thutiam la tur a ni a. Chumi zawh chuan a zo a ni. Tin, Kakuei Usichuk sipai lu ber pawh kha thlantlin a ni tawh a. Tunah chuanin sorkar thar a body hi a kim vek tawh a ni. A body hi a kim vek tawh a, MP te pawh an kim, tin minister te pawh an kim vek a, president leh a puitu pahnih, tin sipai lu ber thlantlin an kim vek tawh a. Tunah chuanin hnathawk tur hianin an lo ready vek tawh a ni. Tin, naktuk a lo awm tur, hemi inauguration ceremony kan ti maw? Inauguration thutiam lakna ah hianin hriatpuitu-ah leh lawmpuitu-ah ram hrang hrang aṭangin palai te, ram ulian palai te vawiinah an rawn thleng nasa a. China aṭangin palai, president palai a rawn thleng bawk a. Tin, India aṭang pawhin a rawn thleng a. Russia aṭang pawh a rawn thleng a, Belarus tih te. Tin, hetah Southeast Asia aṭang pawhin a ṭhianṭha ram te kha an lo thleng vek tawh a ni. Naktuk hemi thutiam lakna ah hianin hriatpuitu-ah leh lawmpuitu-ah an lo ṭhu ve dawn a ni. Tichuan, mihring tam takin kan lo sawisel ṭhin kan ti ang chu. Burma inthlanna hi a lem a nia, mipui duhdan a ni lo, khawvel pawhin a pawmpui lo te kha kan ti a. A lem nge lem lo nge, a pawmpui nge pawmpui lo tih chu hetah hianin ka sawi lo vang a, ka sawi duh zawk chu tunah khawvelah hianin amah ṭanpuitu, amah thlawptu, amah hriatpuitu tur hi China khawvela mihring tam ber China in a thlawp a. Tin, India khawvela mihring tam ber awmna in a thlawp bawk a, palai te pawh an rawn thleng tawh a, lawmpuina lehkha te pawh an rawn thawn tawh a. Chu chu nia, hemi ram hnih ringawt ah pawh hianin mihring hi billion 3, billion 3 an tling a ni. Chu chu Russia te, tin ram hrang hrang a la tam mai, Southeast Asia te, a nia, an zavai chuanin billion, 4 billion, billion 4 hianin tuna kan tamara, tuna kan president thlantlin kha an lo thlawp a ni. Chu chu khawvela mihring awm zat a, a zat ve a ni. Tuna mihring hi 8 billion kan awm ta a khawvela. 8 billion hu vel kan awm a, chumi aṭangin 4 billion vel khanin Pu Min Aung Hlaing leh tun ṭuma Burma a inthlanna an lo siam kha an lo thlawp a, an lo lawmpui a, an lo hriatpui ta a ni. Chu chu nia keini in, hei chu a lem a nia, engmah a ni lo, tumah pawhin a la thlawp lo ti ringawt kha a theih tawh lo a ni. Kha kha thil awm dan, Burma thil a taka lo thleng kan hriat atan a pawimawh chu a ni. Mihring tam tak hi tunah dothlenna kan tia, kan do a, chumi kan do a kan suangtuahna, kan chhunmang, eng nge kan target han tih dawn lah a mumal kha sawi tur awm mang tawh lo a, mahse, he lamah hianin thil an lo ti apiang hianin a pawng a balin sawisel ringawt tum kha kan lo awm ve a, mihring tam tak hi maw, chutiang mihring chu kan lo ni a. Chuvang chuanin a lem nge lem lo, thlawptu awm nge awm lo tih chu tunah hianin a chiang fek fuk tawh a. Ram heti zat hianin naktukah lawmpuina an ṭhutpui anga, hriatpuina te pawh an pe dawn a ni tih kha a keini a Burma mi ram pawn a tlan chhuak ho, ram mi nihna pawh nei mumal tawh lo te khan kan lo ti ve ringawt ṭhin a kha kha a dik chiah lo a ni tih kha, kan zavai hriat tlan atan a ṭha ka ti a. Chu chu ni. Chu chu nia, mihring kan tih hi chu khawvelah duhthusam tling lo hi kan ni tlangpui a, han ti mai ila. He khawvel hi chu duhthusam tlin lohna ram a ni reng reng a. Khawvelah hianin duhthusam tling thlap, hmu thei thlap, mahni duh apiang nei thei thlap hi kan vang ngawt ang, kan awm lo a ni. Awle, hemi chanchin chungah hianin tlemin thlir hona lo nei lawk ila. Tunah sorkar thar chu a lo ding tawh a, na an lo thawk ṭan tawh a ni mai a, ti mai ila. A karah khanin, a inzawm lo, awm lo tur khanin thil hi engkim hi fel ṭhapin a lo ti a. Tunah hianin sipai sorkar a kha a tawp a, mahse tunah hianin naktuk aṭang chuanin civil sorkar a khanin a hnathawh kha a rawn chhunzawm dawn a ni, a chhunzawm tawh dawn a ni kha kha kan hriat a ngai a. Chu chu nia, hemi chungah hianin, hemi civil sorkar a rawn ding turah hianin mipui in eng thleng nge kan beisei ngam ang tih kha zawhna lian tham tak a ni. Engah nge tih chuanin tunna kan ram kan dinhmun chiah hi boruak pangai a ni lo va. Emergency, ICU damdawi in ti ila, ICU a thleng mi dam lo ang kan nia kan dinhmun chiah hi. Buaina reng reng hian a khat a. He buaina hi tunah a la reh lo a ni. An chhunzawm zel dawn a. Chu chu nia hun pangai, boruak pangai ah sorkar inthlak thleng, sorkar pakhat aṭanga pakhat, a tekhin a Mizoram aṭang, Mizoram ah MNF aṭangin ZNP ah, Pu Zoramthanga aṭangin Pu Duhawma kutah khatia hlan kai ang mai kha a ni lo va, tuna kan boruak Burma hi a sosang lutuk a, hlauhawm lutuk, emergency dinhmun aṭangin kan la chhuak hrih lo a ni. ICU ah kan la mu reng, ICU room aṭangin kan la chhuak hrih lo. Chu chu nia, chutih karah hianin mipui ten eng chen thleng nge hemi sorkar tharah hianin kan beisei ang, beiseina kan nghat anga kan beisei angin an lo ti thei ang em tih kha thu zawhna lian tham tak a nia. Chu chu tlemin han thlir dawn ta ila. Keimah hmuh danah chuanin security lam kha an la pawimawh zel dawn a, indo kha a la awm rih dawn avang khanin security lam hi uluk takin an lo chelh chhoh zel ka ring a ni. Tin, democracy kan ti tak nain tun ṭum democracy hi chu hmana U Thein Sein hun lai, Pi Suu Kyi te hun lai angin kawngka kha duh leh mangin khatia hawn mai kha an la hawng dawn loin ka hria, keima rin dan ah maw. An fimkhur hle ang. Tun ṭum hi chu an fimkhur ngawt ang, sorkar a hi. Ram pawn aṭangin tu tu te emaw, expert kan tia mithiam tih te, a nih lo leh sumdawng tih te, a nih lo leh NGO tih te, INGO tiang reng te hi tun ṭumah hianin hmana U Thein Sein leh Pi Suu Kyi te hun lai angin awlsam takin ram chungah luh an phal lo vang tih hi ka ring a ni. A chhan chu heng ho avang hianin tuna a ral ta kum 5, kum 10 chhung hianin kan rama security secret thuruk tam tak hi a leak out a ni. Heng ho vang hianin a leak out a ni. Chuvang chuanin tun ṭumah chuanin an fimkhur hle ang. Anmahni rin mi ni lo mihring hi chu a chhungah, sorkarna chhungah han lut a, khawn han bawl ve mai, hnathawk tura ruaih ve mai hi tun ṭumah chuanin a um ka ring vak lo a ni. Chu chu keima rin dan a ni. Tin, indona chungchangah sipai lu ber hi a thar a nia tunah hianin. Tuna president in a duhsak a, a pek chu ni nain amah pawh sipai lal a lo nih chhoh tak avang khan a rilru chhungrilah chuanin ha te a lo nei ve a, ngo te a lo nei ve a, tin te a lo nei ve a, thil kha kei hi sipai lal ka ni tihna kha lo inhmuhtir te kha a duh ve ngeiin ka ring a. Chuvang chuanin bomb thlak leh jet fighter tih ang reng te hi an hmang nasa dawnin ka hre tlat mai. Tun ṭumah maw? Chu chu indona lamah, indona kalpui zel kan tum lai khan khatiang kha rawn thleng dawn avang khanin thi leh hliam hi kan la tam ang. Tun kum 5 chhungah pawh a la reh dawn lo. Tin, pakhat leh ah human right tih ang reng tun ṭumah hianin mihring nuhrin chanvo intihpuitlin tehchiam tiang lampang, human right tiang te pawh hi tun ṭumah chuanin nasa lutukin an kalpui lo ang tih hi ka ring a ni. Chu ai chuanin keimahni rama kan culture, kan culture kan ti mai ang chu, kan dan leh dun, kan nunphung, pi leh pu dan leh dun nunphung lampang zawk kha tihpuitlin an tum ang. Tin, democracy kan tihna pawh hianin anmahni Kawl ṭawnga an rawn ziak ṭhin kha in hmu tho maw? Sikan pi wa to democracy tih ang reng kha an kalpui ang. A pawng a pang a zalen lutuk a, lu leh taw pawh hre lo a khatia, lu leh mong pawh hre lo khawp a zalen tehchiam a, khatia gay leh lesbian te lal em em a thuneihna kawng tin rengah, veng tinah khatiang ho an vawk lal len thei lo vang tun ṭumah chuanin ti hi ka ring a ni. Tin, Muslim pawh tun ṭumah chuanin Burma NLD hun lai ang khanin Muslim ho hi an vawk lal len tawh lo vang. NLD hun lai kha chuanin Muslim ho hi hmun tam takah hetia ram in awp kaina ah khanin hmun leh ram an lo luah chho a nia. Veng lal, in 100 lal, in 10 lal thleng pawh khan Muslim tam tak hi an lo thlawk a ni. Chung ho chu eng nge an tih tih chuan khutah Rakhine, Rakhine State aṭangin Bengali ho kha an thun lut a, hetah Rangoon ah. Mikhual report kha awm tawh si lo. Khami mikhual report na a case, a law kha, a dan kha an lo paihsak ta daih bawk si. Tichuanin veng tinah hei Muslim ho, Bengali ho hi an lut nasa, veng lal lah chu anmahni an ni bawk si a. Engmah hi kan ti thei lo. A khat in an khat a ni. Chutiang kha chu tun ṭumah chuanin a awm thei tawh lo vang ti kha chu ka rin dan a ni. Chumi aiin hei rammi kan nihna, rammi 135 kan awm a, rammi leh sa kan ti ang chu, 135 te hi duhsak bik kan ni ang. Rinawm a, sorkar a rinawm a, hnathawk ṭha ho chu rank sang tak takah pawh an hlangkai ang. Heng chi 135 zinga mi te hi maw? Mahse, a dodaltu ho kha chu an la lo ang. Tin, pakhat leh ah, tunah ram pawnah tlan chhuakin dodaltu hi an tam a nia. Supporter te pawh an awm, tin, thohpuh kan ti. Tin, a mithiam ang reng nge, eng nge thu sawi ve thei tak ram tinah dodaltu hi an awm a. NUG kan ti ang te khi male. Khatiang te kha tun ṭumah hianin an sualna te kha ngaidamin ram chungah luh an phal lawk hi ka ring lo a ni. Luh an la phal lawk in ka ring lo. Heng ho hi an hlauhawm lutuk a. Russia ram chungah pawh han lut tir leh ila heng ho hi society ah buaina reng reng chawk tho ṭhin. Khua le tlang tibuai reng mai a khawsa ho an nia. Heng ho tuna a tlan chhuak ho hming lang deuh chin te hi male, an hming te chu an sa lo vang a. Khang ho hi chu awlsam taka ngaidam a, an sual te kha paihsak a khatia freedom taka luh leh hi chu an phal lawk in ka ring lo. Tin pakhat le media kan ti ang chu, media tlan chhuak ho, Mizzima, Khit Thit, Myanmar Now tih te, tin, DVB tiang te, RFA tiang te, Ayeyarwady tiang te kha an la tam mai. Ram chung aṭangin an tlan chhuak a, ram pawnah khatiang khan thawk a, an dodal reng. Thudik lo laileng hi an lo chhuah reng mai a, kei pawh ka chhiar ve ṭhin a, a mak lutuk a. Heng ho hi thudik lo reng reng sawi a ei zawng mi an nia, a mak lutuk. Heng ho pawh hi awlsam takin ngaidam zung zung a, ram chungah luhtir chu an phal ka ring lo a ni tun ṭumah. An la fimkhur ngawt ang. Tun ṭum hi chu engkimah an fimkhur ang a, a mihring te pawh kha an check nasa dawn. Tin pakhat leh ah tun ṭumah hianin, ram mi nihna te hi an lo tifel leh sawk sawk dawn a. Smart card, UID card kan tih te maw? An siamtir vek ang a. Tin, e-ID card kan ti ang chu. E-ID card, electronic ID card te hi tun ṭumah hianin kan hman ṭan ka ring a. Tin, e-passport tih te. Ram pawn zin duh atan e-passport tuna kan passport hi a thar kan siam leh chuanin e-passport a ni tawh ang a. A chungah khanin memory card kha an lo dah tawh dawn. Tin, thil dang tam takah pawh ram mi nihna hi fel, tun aia fel leh zualin digital in an dah vek ang a, kan data zawng zawng kha ram pum data khawlah khanin an rawn dah lut vek ang a, misual an tih chin kha awlsam takin an man tawh ang. Tin, tuna ram pawn aṭang an dotu, pawisa rawn thawn luttu tiang te pawh kha awlsam deuhin an bawhzui ang a, an la man char char tawh dawn in ka hria, ka ngaihdan ah maw. Tunah pawh hianin, hetia thingtlang pa, kut hnathawk ve mai mai tan chuanin a pawi vak lo a, mahse, eng nge maw chin, sorkar nen hnamhnawih a hnathawk duh tan chuanin tunah UID card, smart card hi siam loh a theih lo a nia. Smart card kha siam ngei ngei a ngai. Khami siam tur chuanin blacklist kha nih a theih lo. CDM tiang te kha a theih lo. Chu chu nia a buaithlakna chu. Chu chu khatiang kha ni dawn a. Tin, sorkar hnathawk CDM tlanbo ho kha tun ṭumah pawh, tun ṭum, tun ni hnih thum chungah pawh khanin, doctor ho kan ti ang chu, hetia damdawi in lama doctor ho hnathawk ho kha mihring 1700 nge kha a nih kha aw. Kha kha ngaihdamna an pe a, CDM aṭang ngaihdamna an pe a, an hnathawh ngaiah an lut leh thei tawh ang. Chutiang khanin, zirtir te pawh, zirtir, sikul a zirtir tam tak CDM a tlan chhuak khan tam a. Khang ho pawh kha an sual te ngaidam a, an hnathawh pangaiah thawk leh thei turin ngaihdamna an pek a rinawm khawp mai. Chu chu kan tanah a ṭha dawn a. Hei, keimahni Chin mi, tlang mi te phei chu kan rethei lutuk a. Chhungkaw khatah sorkar hnathawk pali panga te an awm a, hmanah an hlawh ṭha khawp mai a. Mahse, an zavaiin CDM te an rawn lut a. Tunah an rethei lutuk, an harsa lutuk. Mizoramah, Burma a, zirtir hnathawk rank sang deuh te pawh kha tunah CDM an luh vangin Mizoramah thlaihnah zuar, chawhmeh zuar ten an lo awm a, zu chhum te pawh an lo awm a, zu zuar te pawh an lo awm ta a ni. Khatiang khanin kan dinhmun hi a tlachhe hle mai a. Lehkha thiam, BA pass kan ni a, sorkar hna pawh lian tham tak kan thawk a, mahse kan CDM tak avang khanin tlanbo te kha a ngai a, Mizoramah kan bawk lawk a, chutah eizawnna te lo tul si a, thawh theih lah kan nei si lo a, chawhmeh te kan zuar a, an hna te kan zuar a. Tin, a ṭhen chu zu chhumna te hna a thawk a, zu te an lo zuar ṭhin a. Khatiang kha kan la tam mai, a lungngaihthlak a ni. Chung ho pawh chu tun ṭumah hianin an sual te ngaidamin an hnathawh ngaiah luh leh te an phal turah ngai ila, tunah doctor ho kha damdawi ina hnathawk ho kha tunah tun ṭum ringawtah hianin 1700 an la lut leh tawh a nia. Chuvang chuanin zirtir te pawh kha an lak luh leh ngei han beisei phawt ila, chu chu kan tanah chanchin duhawm tak, chanchin ṭha a nih hmel ka ti a ni. Chu chu a awm dan tur a tawi zawnga hemi sorkar tharah hianin eng nge kan beisei theih ang tih a tawi zawnga kan thlir thei nia. Tin, hetia economic sumdawnna lam, hnathawhna lam ah hianin eng thleng nge a kan a ṭhat chhoh bang tih kha tlemin han en leh bawk ila. Aw, ramdang aṭangin investment kha an rawn lut ṭan dawn a, sumdawng ho, company ho an rawn lut ṭan ang a, thil tam tak thawh tur hmasawp an la nei. Tuna kan president hianin tuna kum 5 sipai dinhmun aṭangin kum 5 hun a lo hman chhung hianin ram pawn nen hianin thuthlung tam tak ziah sa a nei a, hnathawh tur chung ho chu tunah a rawn chhunzawm ang a. Tin, a bik takin hetia hmasawnna lamah chuanin eng nge kan hmuh theih ang tih chuanin current, electric hi an bei ang. Chutah chuanin nuclear power pawh a awm ang a, tin tui aṭangin hydro power a awm ang a, tin thli aṭangin, tin solar system aṭangin, tin lungalhthei te hmangin khatiang chi hrang hrang khanin current an rawn chhuah dawn. Chu chu tun kum 5, kum 5 nawi lam, kum 5 tawp lamah chuanin current hi 24 hours chu kan hmu thei tawh ang. Chumi zawh chuanin eng nge an tih dawn tih chuan, hei, motor kan tih ang chu lirthei, lirthei chitin reng mai hi tunah hianin khawvel buaina avang hianin petrol te kan harsa em em a, nitin hianin a tlarin kan tlar a khutah petrol pump ah. Chumi an tlarna ni sal tuka a thi te pawh an awm a. Chuti khawpin kan harsa a. Chuvang chuanin tunah sorkar thar hianin policy thar a rawn duang dawn a. Chu chu eng nge tih chuanin EV motor kan tih kha, electric motor ho kha an rawn seng lut tawh dawn. Tuna motor hlui deuh kan tih model 1990 aṭangin 2005 thleng hial te kha an lo ti a ṭhenkhat chuanin. Mahse, a lehkha kha rawn chhuak chiah lo va. Khang model hlui tawh ho kha Japan khawl kan tih chu Japan motor. Khang ho zawng zawng kha tunah sorkarah an rawn ap vek ang a. Chumi aiah EV motor kha an pe vek dawn. An thlak vek ang. Tin, khati rel kan tih mai, rel kha tunah Mandalay Naypyidaw rel kha electric in an kal tawh, an tlan tawh a. Nakinah chuanin Rangoon, Mandalay, Myitkyina, Rangoon, Taunggyi, Rangoon, Mawlamyine. Khang ho kha, khang rel ho kha electric vekin an tlan tawh dawn. Chu chu tun ṭumah hianin kan hmuh theih tur awm dan chu a nia. Motor man hi tunah hianin motor hlui te hi a man hi a tla tawh a, a tla ṭan tawh kan ti meng chu an zuar sup sup mai. Petrol a harsa a, petrol kha a petrol chauh ni loin a nithlakin tlan a ngai a, a number a zirin. Chuvang chuanin motor nei pawh kha an lungngai khawp a, tunah hian motor ka nei e tia lungawi theih kha ni tawh lo a, a buaithlak em a ni. Tunah motor nei ho hi an lungngai lutuk. Chuvang chuanin motor hlui an zuar sup sup tawh. An zuar loh chuan sorkarin a la vek ang. Chu chu nia, motor man hi a tlak a rinawm a ni. A tlak a rinawm. Lehlamah motor hlui lutuk khatiang, a model hlui lutuk motor tam tak hi a hman pawh hi an phal tawn ka ring lo a ni. Chu chu tun ṭuma kan hmuh theih tur thil awm dan chu nia, hei hi chu a rawn lang nghal ang, a la rei lo ang. Chu chu nia tun ṭuma hei hi a langsar ber pawl a ni ang a. Tin, engkim hi digital. Pawisa. Khawchhungah kan han bazar dawn a, pawisa hi a paper in hman hi a tlem telh telh ang a, a digital zawngin QR code, khawmi QR code nena khatia a chawhmeh lei atan pawh, arsa, vawksa kan lei chang pawhin a QR code nen. Tin, chhimbawng te pawh kan lei chang pawhin khati thleng khanin a digital marketing lampang kha kan kalpui nasat a rinawm a ni tun ṭumah chuanin. Chu chu a nia, khawvel nen kan in level tawng kan ti mai ang chu, kan in level zawk anga chu chu thil ṭha a ni ti kha. Hei hi electric motor ho hi keimahni duhthlan a ni lo va. Tunah khawvel huapin petrol harsatna a awm tak avang khanin Burma pawh hianin kan han harsa lutuk a. Chuvang chuanin hemi diesel leh petrol hmang reng reng khawl hi chu tih tawp. Chumi aiah EV a nih lo leh gas hmang motor lampang kha beihpui an thlak dawn. Engang ti chuan kan ramah gas, natural gas hi chu a la tam a, khatiang lampang khan an bei ang tih kha tun ṭuma kan hmuh theih dan tur, hemi sorkar thara kan beisei ngam chin tur chu kan sawi theih dan chu nia. Tin, kan hriat chak ber pakhat leh chu raltlan ho hi kan haw thei tawh ang em tih kha ni. A bik takin Chin State aṭangin raltlan hi kan tam a, Rangoon ah kan tam a, Kalaymyo ah kan tam a, Mizoram ah hmun hrang hrang ah kan tlan chhuak a. A Rangoon leh Kalaymyo lama tlan ho kha chu le tunah ram a rawn ṭha chho dawn a, a pawi lo va. Amaherawhchu Mizoram lama han bawk lawk, han tlan ho hi tun ṭumah an haw thei tawh ang em tih kha mi tam ber a hriat chak ber chu a nia. Hetian han sawi ila, thil lian tham, sualna lian tham a thawk lo ho kha chu a hawn theih reng. Tumah pawn an check lem lo. Dik tak kan sawi chuanin Burma hi a zalen lutuk. Mizoramah raltlanin kan awm a, kan duh hunah Tahan ah kan haw. Tuman min check lem lo. A hriat pawh an hre lem lo. An hriat chin kha chu mihring pali nga, mihring pali nga 10 bak a ni lo. A hruaitu ho zong kha an hria, chuti lo kha chu tuman an hre lem lo. A nia, duh chuan a hawn theih reng a ni tih kha han sawi hmasa phawt ila, a sorkar tak chuanin lo haw tawh rawh u le tih ang reng lehkha kha chu an chhuah ka ring lo a ni. Mahni ngaihtuahna, mahni ṭhianrual, mahni unaute nena chanchin inhriattir a, a haw thei tawh e, ro haw rawh u tih tur kha a niin ka hria. Khatiang lampang zawk tur kha a ni awm e. Chu china a haw theih reng. Tuman an ti lo ang che. Tunah pawh a haw theih reng. Mahse, mihring ṭhenkhat hi haw hi an duh lo va. Raltlan nih hrim hrim kha an lo duh ve hrim hrim a. A raltlanna aṭang pawhin, a raltlanna aṭang khanin enge hamṭhatna te pawh kha a la awm thei a. Chung beisei khu Delhi ah an la tam mai. Chin mi Delhi khua ah raltlanin ram thumna kan ti mai chu ram pawn tlan chhuah theihna kalkawng dap a lo awm ve kha an tam lutuk, Malaysia an tam lutuk. Thailand ah an lo um. Anih khang ho kha lo haw rawh u ti mahse khang ho hi chu an la haw lo bang. An duh lo. An pai lo hrimhrim. An rilru kha a lo uire tlat tawh kan ti meng chu. Mahni ram hmangaihna le mahni ram siamṭhat lampang, mahni ram a bul han ṭan le a inn le lo han din a ram tihṭhat, siamṭhat lam kha beisei kha an la nei tawh lo anni chu. Khutah eng emaw kalkawng kha an la dap chhuak ang a. Chuta ṭang chuanin khutah, nakinah Europe lamah te, USA ta te, Australia tiang rengah te khanin tlan chhuak a, khatah unaute pawh an nei sa tawh a. Khatiang lampang khan beisei zawk. Khatiang ho kha chu lo haw tawh rawh u ti kha chu kan ti pawn a haw chuang lo bang. Mahse, mi rethei taktak chutiang unau belhchhuan tur awm lo, nei ve lo, mi harsa taktak kha chu tunah pawh a haw thei reng a ni ti kha chu heta ṭangin ka rawn sawi duh a ni. Chu chu nia, Kaliphaia khua kang zo te kha an din leh dawn em tih chuanin kha kha chu le an la din hrih lo ang. Keimah kha MP kha lo tling ta se chu din tur kha ka ti a nia. Kei lah chu MP ka rawn tling ta si lo va. A tling ho kha chu an din lawk hi ka ring lo a ni. Chu chu thil awm dan tur chu a nia. Chuvang chuanin raltlan ho hi kan haw thuai thei ang em tih zawhna kha chu in duh chuanin tunah in haw thei reng. Thil lian tham, pawimawh lian tham, khawih mi in nih lo chuanin zalen takin in haw thei reng a ni. Amaherawhchu zalen, eng nge kan tiang thil lian tham deuh, mi that tiang chi maw, khatiang in nih chuanin, khatiang lampanga blacklist in nih chuanin kha kha chu a harsa deuh ang. Chuti lova mi an tlan vanga tlan ve mai in nih chuanin thlamuang takin a hawn theih reng a ni tih kha heta ṭangin an sawi ila, raltlan kan tam sia. Chu chu sorkar thar, tuna rawn thleng ding tur sorkar thar chungah mipui ten engzat nge, engtih thleng nge beiseina kan nghan ngam ang tih chungchangah ka rawn sawi theih chhun chu lo ni rawh sela. Tin a tawp berna tana tuna sorkar kan President Pu Min Aung Hlaing hi a lo tling ta a, mihring tam tak chuanin kan duhthusam a ni lo maithei, kan duh a tling lo te pawh a ni maithei, kan lo ngaih lo em em te pawh a lo ni maithei. Amaherawhchu Pathianin tling tura a lo tih ve tak a nih chuan hna hi a lo thawk thei ang a, a rawn ding chho mai tur chu a ni tih hi keima ka hmuh dan a ni. Tichuan, khawvelah hianin duhthusam tling tih hi mihring hi a vang a. An sawi mai mai ila, nula le tlangval te pawh, tlangval pakhatin nula pakhat kan han ngaizawng a, a nih lo leh nula pakhatin tlangval pakhat a han ngaizawng a, an lo inhmangaih em em a, nunna hial thap ngam khawpin engkim inhlan ngamin an lo inhmangaih em em a, mahse a tawpah innei lo te pawh hi an awm a ni. Mahni hmangaih lutuk, thih pawh ngam hial a inhmangaih te pawh hi khawvelah inchang lo, innei lo, nung chunga inṭhen te pawh hi an awm a ni khawvelah hi. A mak lutuk. Ka sawi duh awm dan chu khawvelah hianin duhthusam tling tih hi a harsa a ni. Kawng tinrengah pawh, sumdawnnaah pawh ni se, hnathawhnaah pawh ni se, zirnaah pawh ni se, khawi kawngah pawh ni se, hna chu kan lo thawk a, beiseina sang tak nen khua chu kan lo sa ṭhin a, mihring ten suangtuahna kan nei a, kan zir a, kan thiam a, hna chu kan lo thawk a, mahse hausa turin hna hi kan lo thawk a, mahse hausa lo hi kan tam a ni. Hna a thawktu apiang hi kan la hausa lo a ni. Hna a thawk ṭan, ṭan khawhtu apiang hi a la hlawhtling bik lo a ni. Chu chu khawvel awm dan a ni. Tuna kan president pawh hi a tette lai takin, a tette lai se, a naupan lai ti mai ang a, a naupan lai hianin Burma sipai lal, sipai lu ber kum 15 ka thawk ang a, chumi hnuah president ka thawk ang ti ang suangtuahna hi a neih ka ring lem lo a ni. Mihring pangngai ve mai a ni, amah pawh kha. Sorkar hna a rawn thawk chho a, sipai ah a lut a, a thawk ṭha a, thu a awi a, mah ai upa te thu a zawm a, khate rawn ding chho, a rawn thlang chho ve mai kha a nia. Vawiinah chuanin amah aia fing, amah aia thil ti thei zawk, amah aia palian zawk, amah aia hmelṭha zawk te pawh chu kan awm nual mahna Burma ah hianin. Mahse, khang ho kha an kalkawng an ti fuh lo a ni. An zui kalkawng kha an ti fuh lo. Mihring hi kalkawng tih fuh a ngai. Tu nge ka kawp? Kawp te pawh hi kawp fuh a ngai a ni. Kan kawp fuh lo chuanin kan kawp ṭhiante vang hianin kan tlachhe thei a ni, keimah pawh hi. Keimahni pawh hi maw? Kan fing hle mai, kan hmel pawh ṭha. Mahse, hmeichhe nula hmelṭha tak tak a tawp berah zu ngawlvei, drugs addict te nen innei te pawh ka la hmu nual mai khawvelah hian. Chu chu engvang nge tih chuanin kan kalkawng, kan zawh kalkawnga kan mi kawm, kan ṭhiante kan kawm fuh lo vang a ni. Tuna kan president pawh hi a kalkawng a dik a, ama suangtuahna chuan president ka ni ang tih te chu a awm in ka ring lem lo. Mahse, tunah sorkarah hna rinawm takin a lo thawk chho char char a, ṭan a la bawk a, a tawpah chuanin tunah president a lo ni ta der mai ni. Kan duh lo, kan haw lutuk. A thah te pawh kan chak ngei ngau. Mahse, kan ti thei lo, kum 5 silai nen kan do, engmah hi kan la ti thei lo. A tawpah chuan amah lehlamin president a lo thawk zui leh nghal a ni. Ka sawi tawh ang khanin nula leh tlangval, tlangval leh nula inngaizawng lutuk, induh lutuk. Mahse, innei si lo. Rilru na reng reng, lungngai reng reng a khawsa khawvelah a la tam mai. Chutiang bawkin politic ah pawh dinhmun sang tak lo beisei a chang ve lo a la tam mai. Tin, democracy kan ti mai chu, democracy kan beisei a, ram ṭha nih te kan beisei a. Mahse, kan tih dan a fuh lo chuanin khang kha kan la pelhsawlh thei tlat mai a ni. Kan kalkawng a dik lo chuanin kan duhna ringawt khanin thil kha a hlawhtlinpui thei lo. Chuvang chuanin tun ṭuma kan president ho pawh hi kan duh ngawih ngawih chu an nih lemin ka ring lo. Mahse, an lo tling ta mai a ni. Kum 5 an kalpui ang a, kei chu hetiang ka ngaihtuah a, an tan ka ṭawngṭaipui ang, ka tih theih awm chhun a ni. Ram hruaitu turin Pathianin a dah tawh si a, keiin engmah tih theih ka nei tawh si lo. Ka duh lohna ringawt kha Pathianin a pawmpui loh chuan engmah a ni chuang lo. Keimahni duhna, duh lohna khami pahnih kha a thupui ber a ni lo va. Pathianin a duh kha a thupui zawk a ni. Pathianin a duh duh dah ang hmiang, a mi duh te chu thawk tir ang hmiang, khawvelah lal sual tam tak an lo piang. Chung lal sual zawng zawng te pawh hi Pathianin keima dah vek a ni, a lo ti tho mai a ni. Chuvang chuanin tuna kan ram kan kal tur pawh hi rilru hahdam taka kan pawm thiam hi a ngai dawn tlat maiin ka hria. Chuti lova kan dodal reng chuanin kan la thi ang, kan la hliam ang, kan in te a kang ang, khua kan luah zui thei lo vang a, kan khua leh ram a chhe zo dawn. A bik takin Chin State tunah mihring kan awm tawh lo. Falam khua thlalak te pawh kan han hmu a, a rapthlak hle mai. Kan thin kan rilru hi a na a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuanin kan thil tum kha a tih hlawhtlin dan, kan practical kha kan fuh lo a ni. Chu chu nia, kan target kan thlen hma khanin keimahni zawk kha kan chhe zuih ral zo vek tawh a ni tih kha kan zavai hrethiam ila. Chuvang chuan hahdam takin lo awm tawh ila, silai te pawh kha a tul leh lo thlah tawh ila tih kha keimah duh dan chu a ni. Chu chu kei chu chutian awm ka tum a, ka ṭawngṭai pui anga ka tih theih tawkin, khua leh ram ṭhatna tan hei MP ka tling lo va, mahse a pawn aṭangin kan khua leh tui tan thil ṭha ka tih theih awm a nih chuanin ka bei zel ang, ka ti zel ang tih kha ka rilru ah tunah ka dah ṭha diam tawh a, nangni pawh chutiang rilru te in put ve theih hi ka duhsak a, rilru ṭha i pu ang u, rilru zaidam, Pathian fa, rilru ṭha te i lo pu ang u tih te hi zaninah sawm che ka duh a. Awle, zaninah kan thusawi theih chanchin leh a thlirna kan sawi theih chu heti zat hi lo ni rawh sela. Hei, My World My Dream channel kha min lo thlawp rih ula, like and share, subscriber te kha min lo pe hrih rawh u. Pu Thawnga ka dam a, ka tih theih tawkin chanchin ka rawn puang zel dawn a ni tih kha sawi pahin ka lawm e, Pu Thawnga ka ni.